Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq marmar ni ghae-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Iqnan khawfni muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf tiqpov par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Jarlif lafkhoer haw-awr nae ghaq maqyur geuf siq khoer dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer, aqduimaf nae tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf dzeur yaf-euq garkawv deuq, aqyuif aqnyir deuq noeqtaq law hawr maqsiq. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler mae. Aqyuif aqnyir deuq maqya haw-eu nar khawfni, Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir deuq haw-ir nya mae lawq. Aqkaq Radio laer pov nar mawrlar mae de. Facebook lafkhoer hawr-eu YouTube lafkhoer yurdav taq-euq ma. Ngaq nae maeq-eu taef-aer maqngeur, saqlaq saqma nuideuq nae maeq-eu khawfni yurdav taq-euq ma. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-eu heu yawqnan yawqnavluf, yawqjawr yawqnavluf bidov larluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq haw-awr nae ghaq zalar nar, กดไลค์ กดแชร์ laer aer nga lawr taq-iq dawq nar beu, lafma toeqnaeq laf-awr nae, aqcawq-anr khawf bi haw mawrnya ni gharduq caenaeq laf-awq de. Hawr-eu YouTube lafkhoer khawfni aqyuif aqnyir deuq lafma toeqnaeq laf nya mae. Khoeruqtaf subscribe, subscribe khawfni janrnya mae de. Aqyuif aqnyir deuq subscribe janr nar, le-eu maeqhu paw, Aqkaq Radio pawnae janrdov taq-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq deuq maqaer, ghawqmya jeq aqyuif aqnyir deuq par haw nya mae laer, yawbae aqyuif aqnyir deuq nae dawqcawq puq-awr nae bisiq bigaq-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv tserdov taq-euq nga laer ngeur nar, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 8 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 8 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali-anr bi kamr shir-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-euq garkawv bimawr duq laf-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq geugar kharya gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr aqjox-aer gaq nmr. Maqngeur nar, nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr aqjeq mirnae gaq le. Yawjeq majeq-aer ngae, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, maqngeur nar, nawq naeq-aer gar mr taf-eu tsawrhaq tiq ghaq nar-anr, nawr tsawrhaq khoerghaq-anr gaq-eu khoer, aqjeq mirnae nawr khoerghaq-anr gaq le. Aqdui tsawrhaqzaq law nar, heulof-aer mae lawq. Aqduimaf-anr muiq-eu jeq mrnaeq laf nar, tsawrhaq khoerghaq-anr gaq mae. Aqduimaf-anr yawmuiq jeq mrnaeq laf nar, tsawrhaq khoerghaq-anr gaq mae. Aqduimaf-anr khar gaq-eu tsawrhaq-anr aqdui gaq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, aqduimaf-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr, aqduimaf-anr yawdoer ngaeq-eu, yawdoer maqmuiq-eu jeq mrnaeq laf-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, gaq-eu laer taq-aer siq maeqpyawq khawfni maqhaw nanr yar lawq. Teumirnae, heu-aq aqdui tsawrhaqzaq deuq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq deuq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawfni Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawkaq gaq-eu lof-aer maqdur ler-a. Miqyaer-aq teulof-aer maqngeur-a. Miqyaer-aq aqduimaf-anr aqjox-aer gaq-eu nga laer aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 8 lafkhoer, uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif khoertsanr lafkhoer byacaevni aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Aqjox-aer maeqnaeq laf-euq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif khoerdeuv lafkhoer aqjox-aer aertaq-euq nga laer aernar, aqdui-euq gharduq Kali-anr bi kamr shir-euq laer boftaq-euq mae. Aqdui-euq gharduq Kali-anr bi kamr shir-euq. Aqdui-euq gharduq, aqdui-euq gharduq, aqdui tsawrhaqzaq-eu gharduq, aqjeq mirnae aqdui-euq gharduq laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni, aqdui tsawrhaqzaq deuq yawqha-euq nuikhanr geuf geuf-aer, Yawqha khardaef mawf-eu lof-aer daef, yawqha khardzaq mawf-eu lof-aer dzaq, yawqha kharmr mawf-eu jeq mr-aer daef-eu baqda mirnae iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, yawqha-euq nuima yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf geuf-aer daefluf-eu baqdanae iqbaxzaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shir-euq, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Aqduimaf-euq gharduq mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav aqyawf kamq shir-euq mae. Heu-aq, aqdui gharduq Kali bi kamq shir-euq mae. Aqsur ghaq nae nga, Miqyaer nae mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav bi kamq shir-euq mae. Heu-aq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq arnavni gaq-eu nga laer byacaevni bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, Miqyaer nae mirtsaq khoertav khaerghae lef-awr nae, aqduimaf tsawrhaqzaq gharduq lafyaf khoertav bi kamq shir-euq mae. Aqjeq mirnae bi kamq shir-euq la? Tsawrhaqzaq heu yawqhar yawqha iqbax lafkhoer nae maqbuq-ir nya-eu baqdanae bi kamq shir-euq mae. Yawqhar yawqha iqbax buq-ir nyani gharduq tiqjeq maqjanr nya. Muiq-eu gardeuq mr-awr nae, yawmuiq jeq mr-awr nae aqduimaf kakhof-eu jeq khoer maqpar geuf nya. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-euq gharduq shirdan-euq khoer-anr aqduimaf maqghoe-euq nar, aqduimaf iqbax lafkhoer nae maqbuq-ir nya. Aqduimaf iqbax lafkhoer nae maqbuq-ir nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq tiqkawv heulof-aer jamaeq naeq mawf mir-a. Yawjeq majeq aer ngae, nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr pyur 50 lavbaf dav-eu laer aer-awq. Pyur nawq nae davtaq-eu khoer ardzaeq-aer myaq-awr, nawr maqbif khof nya-aer bifkhof-eu aryamq khawfni dawqpae paelar taer taeq-euq mae. Aerkhawfni tiqnan-aq, smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq nawr jawrgar lar-awr nae, nawq nae khoerghaq-anr davluf-eu jirjov 50 lavbaf khoer ngar coeqkhof naeq ma laer nawq-anr aernaeq lar ngae, nawr aqjox-aer aerkhof naeq nmr. Coeqkhof-awq, guiqlanq huiqma laer aernaeq ma lor. Maqngeur nar, taq coeqkhof laer nawr aernaeq ma lor. Taq coeqkhof laer aernar jir, maqcoeqkhof nya-eu mirnae, pyur maqanr-eu mirnae maqcoeqkhof nya. Heulof-aer durni, iqnan Yeqsur Kali aqduimaf-euq iqbax gharduq jirjov tsoeqle-euq mae. Aqduimaf-euq gharduq aqyawf shirdan-euq mae laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aqduimaf yawqhar yawqha iqbax buq-ir nyani tiqjeq-iq maqjanr nya. Aerkhawf, Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav bi kamq shirdan-euq mae. Heu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu baqda mirnae mae. Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu baqda mirnae mae. Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae laer aertaq-euq mae. Iqbaxzaq pyeufluf ngae de, aqduimaf Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler ngae, Miqyaer jawrgar of ler ngae, Miqyaer-anr povluf ngae, Miqyaer-or iqbax pyaeqnaeq laf sher laer tanqsar ler ngae laer maqaer taq. Aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae laer byacaevni Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq mae. Iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shirdan-euq mae. Aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shirdan-euq mae. Teumirnae heugar aqgeu jeq mawrlar-eu nga. Aqduimaf Miqyaer-anr jeqhu gaq-eu maqngeur. Aqduimaf Miqyaer-anr jeqhu gaq-eu maqngeur. Aerkhawfni, Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu gaqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aqduimaf jawrgar oe-euq mae. Aqduimaf Miqyaer jawrgar le-euq maqngeur. Aqduimaf Miqyaer jawrgar le-euq maqngeur. Aerkhawfni, Miqyaer aqduimaf jawrgar oe-awr nae aqduimaf-anr cawba naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae kakhof dovnaeq laf-eu gharduq garma shardanr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf-aq, loqnya laer, kakhof-eu jeq loqnya laer, loqmir-a laer, maqnoeq siq maqnoeq mawr minav-aer nae, Miqyaer aqduimaf-anr kakhof naeq le-euq mae. Khoeruqtaf, aqdui tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeufluf ngae, kakhof nanr paq-aer maqghae khawfni, Miqyaer aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Gaq nanr paq-aer maqgeur-eu khawf, gaq paq-aer maqgeur-eu khawf, Miqyaer aqduimaf-anr aqter gaq naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar haw ngae tiqjawr, laftav paw jav-eu Jarlif ardeuv yawzaq 7 lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjox aertaq nga, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq na gharduq shirdan-eu aer-eu khawf, yawawq maqngeur-a. Aqcawq gharduq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq na-euq gharduq lawnmr-aq, shirdan naeq mawf-eu tsawrhaq jawrlaw hawr maqsiq laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq garkawv tiqkawv par janaeq mawf mir-a. Yawqjeq majeq garkawv tiqkawv par janaeq mawf mir-a. Tsawrhaq aqda tiq ghaq aqyawf muiqteuq-eu hawr jawrgar, arlawq, muiqteuq-eu hawr jawrgar heulof-aer hawmawr-euq mae. Aqyawf kamq tiq hmq hawmawr-euq mae. Aqbur burzaq tiq ghaq tiqjeq-iq irlar maqsiq ni byov-ir ngaq laer bofanr taq-euq mae. Aqbur zaq tiq ghaq sharnoeq ngae arkhof nyiq khof smr khof laf lor laer khawf-awr jeq nga. Aqgar ir byov maqsiq nga laer kaq-awq dawv taq-euq mae. Nar aqyawf dawqpae jawr-eu tsawrhaq khoerghaq hawmawr ngae tiqjawr, aqhuir laer, tov lof-aer aqjox-aer byov-ir nya ler aqbur yaq teughaq laer, aqda aqma ghawqshar shaq-aer ghae nga teughaq laer, heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr, khoerghaq aernaeq-eu, Tov-aer mawr-iq, nawr aqyawf-anr teunav nav-aer ghawqshar shaq-aer ghae nya laer noeq nar, aqjeq mirnae nawr aqbur heughaq-anr maqpov-ir le laer aernaeq-aq jeq. Nar khoerghaq aernaeq-eu, Heu-aq ngaqbur maqngeur beu, ngaq-euq zaq maqngeur beu, aqjeq mirnae ngar ya pov-ir la? Ngaq-euq zaq lawnmr-aq ngar pov-ir ma laer aernaeq-aq jeq. Ngaq-euq zaq lawnmr-aq ngar pov-ir ma laer aernaeq-aq jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-euq mae. Aqduimaf-anr gaq-euq baqda mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaq khoertav bidaef le-awr, aqduimaf-euq iqbax gharduq lafyaf khoertav bi kamq shirdan le-euq mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Miqyaer nawq-anr arnavni gaq-eu nga. Ngaq-anr arnavni gaq-eu nga laer aqduimaf haw ngae tiqjawr-aq, aqduimaf nae mr-euq gar haw-awr nae Miqyaer gaq-eu maqngeur-a. Aqduimaf aqsurghaq pyeuf-eu nga laer aqduimaf-euq myavpyawq narmaer-anr haw-awr nae Miqyaer gaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu mae. Iqbaxzaq dawqtawvluf-anr gaq-eu mae. Ghaqbaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr gaq-eu mae. Miqyaer-anr maqpov-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-eu mae. Iqbaxzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-iq maqgaq dov yaf-a. Miqyaer-euq gaq-eu jeq heu-anr tiq ghaq-iq maqgaq dov yaf-a. Khoeruqtaf, Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu gaqnaeq laf-euq mae. Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu gaqnaeq laf-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgaq dov yaf-a. Yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer gaq-eu mae. Miqyaer-aq, aqduimaf-anr khoernavni gaq-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr khoernavni gaq-eu mae. Aqduimaf myavpyawq narmaer yawmuiq baqda mirnae, aqduimaf ter yawmuiq dov-eu mirnae, arlawq, tsawrmyanr yawmuiq baqda mirnae, muiq-eu gardeuq mrtaq-euq mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq, dawqtawvluf-anr yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq lawnmr-aq, aqdui ha-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr gaq khofnaeq-eu khoer-aq, ธรรมดา laer aer nga lawr taqdawq nar, aqduimaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaq-eu taefmae. Aqduimaf-anr muiq-eu jeq mrnaeq laf-eu tsawrhaq-anr gaq-eu taefmae. Aerkhawf ni Miqyaer-aq tov-aer maqngeur-a. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqduimaf, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu maqngeur-a. Heulof maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-aq, huiqdui dui-eu ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav heulof-aer gaq-eu jeq povmawr-eu heu-aq, yawshaq mae. Tiqgar-iq maqjav. Teumirnae, Miqyaer aqduimaf-anr arnavni gaq-eu nga laer aernar, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr, aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav bi kamq shir naeqlaf-euq mae, bi shirdan-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqyuif aqnyir tiqpav nav deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan lar-euq khawfni jawr taef-a. Teumirnae khoerdeuq gharduq khawfni noeqkeuv-awr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer yawqhar yawqha maqnoeq siq maqnoeq mawr nya-euq khawfni, Miqyaer nawq-anr gaqdui dui luf mae de. Miqyaer nawq-anr povluf mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Nawq-anr gaq-eu baqdanae, nawr maqdaef le minav-aer nae lafyaf khoertav aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali nawq-eu gharduq bi kamq shirdan-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu nawq-eu nuima lafkhoer gar bimr lawq. Nawq-eu nuima lafkhoer gar bimr lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaf khoertav kamq shir-euq khoer-aq, nawq-euq iqbax jirjov tsoeqkhof-eu laer iqbax tsiqshawr-eu gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq mae laer nawr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq nawr jan coer-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Nawr aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, Yeqsur ngaq-euq gharduq kamq shir naeqlaf mae laer nawr jan ngae tiqjawr, nawr hageuf ngae tiqjawr, nawq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsiqshawr naeqlaf mae. Hawr-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu deuq gharduq khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf yawdaef daefluf ngae tiqjawr, tiqpov aqnav narkhan paw jiv khof ler-awr nae, yawqha-euq nuikhanr geuf-awr, yawqha nuima saq nuikhanr shir-eu jeq geuf-awr nae daefluf jawrluf-eu tsawrhaq deuq khawfni jawr taef-a. Miqyaer-anr pov-eu navmaqtser yawqjeq yawq-anr pov pov-aer daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr taef-a. Iqnan Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu garkawv heu tiqpov parya gaq pov-euq mirnae yawshuif shuif laer yagaq-eu baqdanae, Miqyaer-aq, ngaq-anr gaqdui dui law hawr nga laer noeqsiq noeqmawr lar-euq baqdanae, iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr, yawoer hmq-anr maqpar ghof khof-ir ni, maqpar yur khof-ir ni, maqpar daef khof-ir ni, maqpar janr khof-ir ni, dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr nae, Miqyaer jawr paw ciqpyawr aqyawf jawr paw ghofler kar-eu, aqyawf jawr paw ghofler kar-eu, iqbax maqpar mrni, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daefnya ni gharduq, aqduimaf tiqkawv lof-aer daef davlef kar-eu laer iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq marmarni ghae-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof keuvle luf-ur. Guiqlanq huiq ma.